Diallo ko maître, jarama. Jarama de. Hara mi anndintinay ko ono woni maître Dadis Diallo, ko gooto e darantooɓe haqqi président modèle on, kañum ko Aliou Ba. Are ñaawoore maɓɓe woni ko waɗi hannde ka cour d'appel Conakry. Artane ko feƴƴi ton ko jaafoɗon. Haray. Feƴƴi ton ko jaafoɗon. Maître, jarama. Maître, jarama. Jarama de. Hara mi anndintinay ko ono woni maître Dadis Diallo, ko gooto e darantooɓe haqqi président modèle on, kañum ko Aliou Ba. Are ñaawoore maɓɓe woni ko waɗi hannde ka cour d'appel Conakry. Artane ko feƴƴi ton ko jaafoɗon. Awa, ko feƴƴi ɗon kon juutaali hannde. Ma yawna ɗum habbagol verdict on. Donc, ɓay juge on ari, o ƴettaali hay ko yoni 2 minutes fii janngugol décision on. O wi'i tun wonndema ɓe qirritike ko wi'anoo kon ka tribunal de première instance. Ko ɗum firi wonndema ɓe tabintinii wonndema ɓe sokay mo duuɓi 2. Haray non, menen, ɗum no ŋalɗini men fota nde tawde nden ñaawoore ɗon waɗanoonde ka tribunal de première instance, hinde mari ellaaji buy, foti non ko e noone no ñaawiraano, foti ko ko yowitii kon e ko ɓe tooñiri mo kon e muuɗum. No ngelike? Naam. Donc, haray men ŋalɗi fota nde tawde si ɓe wi'i wonndema ɓe tabintinii nden non ñaawoore, haray ɓe tabintinii ko wondi e ella. Sabu tawde e nder ñaawoore nden ɗon, on anndi, ñaawuɓe ɓe wi'uno wonndema hiɓe tuumi mo huunde, kono ɓe waawaali hollude wonndema ko goonga. On ngelike? Donc, menen men taw ɗum ɗo moodi, ko ko wi'etee kon facilité. No, ko ɗum ɓe waɗiri ɗon. Kono ɗo e janngo, haray woodi ko min ɓeydi yewtidude menen e Monsieur Aliou Ba, men annda ko disposition ji honɗi wona ƴetteede fii suite Mourad ɗo. Am, nden anndi ɗum woni ko sabba fayda ɓanni wa lewru ittande ma, fayda gayno ko wiyetee kon plaidoirie réquisition. Haray non o ettino etande moɗanaade fii anndingol ɓe wonde haray Monsieur Aliou Ba wonaa ko bonni, kono haray ɗum ɗo woni ko juhi on. Haray kono yirno nde ɗo eɓɓoore tawde haray non procureur kadi wonno ko lanndi duuɓi 5, ko wiyetee fii Aliou Ba. Aha, ɗum ɗon no jeyaa e huunde nde tawata hiɗe waawi ɗinorde e dow Muraadu ɗo, même si ɗum yonata, wonndema procureur on kanko o lanndino duuɓi 5. Awa juge on jaɓaali 5 on, ko 2 o waɗi. Kono ɗon anndi si tawi woni huunde ko e tooñe waɗiraa, foti hay si ko balɗe 2 maa balɗe 3 maa yontere, naɓa ɗon e kaso hara on tooña, ɗum ko ɗum haray ɗum na ko jaɓini. Ko faami? Ko si tawno hara no woodunoo ko bonnuɗon, ɓeya wi'i duuɓi 5, ɓeɗa wi'i 2, inno ngaa ɓe ɗo moƴƴike amen ɓe waɗi 2. Kono bonnere alaa nder ton. On ngelike, si en ndaari sariya leydi men ndin, bonnere alaa nder ton. Donc haray meɗen ndaarode, disposition ji buy no heddi, fenêtre ji buy no heddi ka piiji ɗumannore, CEDEAO no ɗon, Cour suprême no ɗon, piiji buy no ɗon. Min ndaaray ko piiji honɗi ɓuroyta hawrondirde, ɓuroyta feewude e Muraadu ɗo. Haray ko ɗum ɗon jokkoyte si Allahu jaɓi. E fof mum noon mi yewtidanay e Monsieur Aliou Ba ko foti ko woni fof e mum. Naam, hara kono maro ko ɓeytanon jam on ko yowitii fii nde ñaawoore ɗon. Kono ɗo ko heɗagol, ko heɗagol ko Monsieur Aliou Ba faalaa kon. O anndina men menen avocat ɓe on tuma waɗi stratégie no faalirano. E ɓurten ndaarde ko non manno, haray wano militant ɓe makko ɓen e ko yowitii e yimɓe daraniiɓe mo foti non ko diplomate ɓe maa ko militant ɓe sympathisant maa ko Guinéen ɓe ɓe tawata. Si min fotti ka gunndooji ɓe wi'ay men wonndema ko ɓe tigi ɓe tawta ndu Muraadu ɗo. No haray fof ko ɓeydugol soutenugol mo, ɓeydugol e daranagol goonga on mo kala yerwo ka waawi ɗo. Ko heddii kon haray ko wata o ɗo mo ƴettira ɗum seytaane. Sabu Aliou Ba kanko ƴettira ɗum seytaane, himo ɗum ɗo no ɓurti ɓanginde wonde leydi men ndi no hatonjini e neɗɗo feewuɗo, neɗɗo golloowo, neɗɗo darotooɗo wallito en fii ɗi yo piiji ɗo yo accu. Naam, maintenant, en ndaroto wala o so tawi mara ko ɓeytoare ma ko nde sokeeje mum. Musiɓɓe on ɓe lan ndaarude, hari lan suutude ɗo ñoogeeji seeɗa, eɗon anndi woɓɓe ɗo no sikkude ka page an ɗo ɓe arata ɓe itta moneeji maɓɓe ko ɓe monii kon. Min si ɗon sokkii mone, maa hiɗon pompii, maa hiɗon faamintinni, maa ɗon Balɗe 2 maa balɗe 3 maa yontere, naɓa ɗon e kaso, hara wooduno ko bonnuɗon, ɓeya wi'i duuɓi 5, ɓeɗa wi'i 2, inno ngaa ɓe ɗo moƴƴike amen ɓe waɗi. Yimɓe no ka live ɗo, ɓe no sikkude menen ɗiɗo haray ko men ben gooto. Maa haray no woodi ko men kafi, maa hara e ils vont empêcher quelqu'un de dire ce qu'il veut. Moi, ce que je vais vous dire, retenez une chose, nous sommes pas de même camp. Donc, hay goɗɗo si na e camp gooto wonɗon, ta ɗaɓɓu o yo weltine, ta ɗaɓɓu o yo waɗane ko faalaɗaa. Parce que min mi anndaa si tawi Si ko leñol woni ɗon piirande, si tawi ko fii laamu. Comprenez? Min miɗo jiɓi anndude taw ko honɗum woni combat mon on. Parce que tagaaɗo yo waɗu combat, mais combat noble, hara mo anndi ko woni gerde. Mo anndi ko laawol on ngol o jokki. Kono tagaaɗo si jogitike jikku buɓɓa, on wata ko yaadaade. Menen on feetata feetino, mais ça c'est impossible. Ko Aliou Ba woni heɓude ɗo kon fof, mi wanno ɗum alerte. Faala hollude yimɓe ɓen jooni, il est comme ça. Mi haalanii on, he. Fus on waawata. Rien absolument, en ko hunduko tun marɗon. Hay hundukooji mon ɗin, ɗi gasa sina e ɓaawo téléphone. Ça, je vous avais prévenu ça. Je vous avais dit, dans les principes. Mi haali min, Aliou Ba wattan yila. Parce que Pullo Fuuta waawataa supportude goɗɗo ko haaju makko o anndi. Si ɗa faalaa wata maayan Pullo Fuuta, maayan leydi maa ndin, maayan golle maa ɗen. Aliou Ba wanaa Lagine fof wonani mo goy. D'ailleurs, ko ɗum ɗon woni jamaa on faamaali. Wanaa Lagine fof wonani Aliou Ba. Parce que si tawii leydi fof no wonan ma, wanaa berɓe yimɓe ɓe mi hollata on ɗo jooni, yi'oton ka maison, ka cour d'appel Conakry. Si tawii e nder 15 millions de Guinéens, tawi hay 100 personnes nootaaki ko nodduɗaa kon, anndi wanaa Lagine fof wonan ma. Anndi jamaa on compara e ɗo Ousmane Sonko e Paul ou Pierre. Mi haalana on Dakar ɗo hari fof no wontidi e Ousmane Sonko de. Na min, na goɗɗo goo, wanaa goɗɗo goo. Kala wonnooɗo ɗo hari no wontidi e avis ji makko ɗin. Kono Lagine, na fof wondi e opposition on, parce que ko ɗum ɗon buy faay. So sikki leñol no lammina, ɗum no waawa si gooki naati e ngesa. Ma si tawi tun, n'est-ce pas? E on no wiyetee, no way tuwa si tawi ndombi naati e fuso tiga. Ko ɗon tun way. Pullo Fuuta duwaama faamude, tant que o sanjaali kanko e laamu ngun hiɓe woɗɗondiri. Mi wi'ino on e misal, min ni he, no ɓe laamora no way wa aduna e laakara. Mi wattani on ɗon on ɗum. Min ni laamu ngun no woɗɗe wa si a wi'i Europe e Afrique. Jooni non, piiji ɗin fuɗɗike laaɓude, fuɗɗike hentagol. Mo no faalaa wonana ma acca ɗon. Menen men loppaaka e ko yimɓe moni. Parce que menen si ɗon soofiti, ma hiɗon faamintinni, ça c'est votre affaire. C'est votre problème. Menen on waawataa men harnude aduna. Bon, haray ko anndingol on, e ko feƴƴi kon ka cour d'appel Conakry, na diplomate yaltinta Aliou Ba e kaso. Woɓɓe no inna ton, himo wondi e porto ɓen, himo wondi e kaari e kaari. Mi wowlaniino on yewtere, mi wi'i, Général Mamadi Doumbouya, o mo Allah holli on, o hulɓinirta o porto. Kono mantorta porto, Général Mamadi Doumbouya ko ɗum jombi porto. Mo mari hay ɓiɓɓe porto, kon feeti kinni ɗo. Kon wonɗo fenande yimɓe. Kon wonɗo wolde ko andan ɗon hoore mon alaa ƴi'al. Ko fenaande tun. Mais les gens doivent savoir aujourd'hui, les stratégies a changé. Mi wi'ay ɗo yinkoy no jooɗo. Libérez Aliou Ba, libérez Aliou Ba. Ah, va en Guinée, tu vas dire ça là-bas. Va au pays, tu dis ça là-bas. Hay doguɓe no inde wono defandude Aliou Ba. Ɗum ko huunde fenaande. He, tawi fenindiran. Hande kadi ka fewndiɗen ɗo, watta en ɗaynindir. Hande kadi ɓe wi'i, ko bunɗo ɗowetee, udutuɗo gite yi'anay hoore mum. Mi haalana ma, ko mayɗo fewjante, wuuruɗo hatta fewjana hoore mum, hatta ndaarana hoore mum. Ƴeewen montira yimɓe ber yawɓe ton ɓen, ino ɗo image ji ɗin. No yurmi haa Aliou Ba o sacrifie hoore makko. Plus tard nani woɓɓe no inna, wono ko Guinéen ɓe ɓen o sacrifiani. Na Guinéen ɓe ɓen de. Faites beaucoup attention, Aliou Ba fait une lutte qu'il assume. De sa position, de sa façon de dire. Hein? Si tawi onon o wi'i ko Guinéen ɓe ɓen o maayani, Guinéen ɓe homɓe? Guinéen ɓe homɓe? Parce qu'il faut qu'on se dit la vérité. Guinéen ɓe homɓe Aliou Ba maayani? Plus tard, menen men heɓi conscience waajagol sukaaɓe ɓen wata ɓe yaltu ɓe maayana politicien. Depuis Tamba Mamadou, hiɓe yaltinde fulɓe Fuuta ɓen, ɓe sacrifia ɓe. Ari ɗon président Cellou Dalein, hiɓe faalaa kadi yo fulɓe Fuuta ɓen jokku Aliou Ba ɓe ware. Haray non ɗum menen men maayi. Ɗum ko fenaande non, ɗum na problème Doumbouya non. Wolidiranen goonga. Ɓe jokki Ba Mamadou mawɓe men. Yimɓe men wara, yimɓe men raɗa, yimɓe men piya, yimɓe men bonnana. Dans l'histoire de Lansana Conté, fop no anndi. Cellou Dalein ari 2007. Enen ɗo fop, alaa mo mawɗo mum heɓaali tanaa e ɗum. Haa 2025 ɗo, Ɗo kadi dakkali goo no jooɗii, hiɓe wi'a no, yaltee fii Aliou Ba, baaron laawi, raɗe ɗon Mamadi Doumbouya, meni men sali. Men sali. Mi haalanno on non en hewtay ɗoo. Min no ñalaande ko woɗɗunde woodi nde hewta alaa. Nde la yi'a yinkoy goo waalo e yaasi, no fanƴinkinoo ɗoo, no waɗa gora politique. Quand je vois des commerçants qui ne peuvent même pas faire descendre quatre conteneurs par mois, hino jooɗi no wowla fii politique. Et ça fait pitié, parce que le moment est venu de vous dire la vérité. Vos opposants n'ont aucune stratégie. Ɓe alaa plan. Fenaande tun. Hii, kaari wallaali men, kaari janfike men, kaari waɗani men ɗum. Ɓe laamiiɓe Lagine wanaa ka kammu ɓe tippiigoy, c'est des humains comme nous. C'est des personnes qui analysent, qui pensent, qui ont toutes les stratégies et plans. Ko wawɓe wa men, ko ɗum feeti ginni ɗo. E wolugol penaale. Kay ɗaw ɓe tooña yimɓe. Yii ko kaari janfi men, ko ɗum waɗi men laamu. Men ari haa ɓattagol laamu ngun, kaari janfike men, on fenay. Fus fenaande huɗaande. Anndi, no woodi momanji ɗi ɓiɗɗo pullo on jooɗotoo miijitoo. O anndita. Tagaaɗo waɗiranaaka hakkil si naa fii ko o miijitora. Si naa fii ko o analisira. Hannde non ko ɓuri ɓe mettude, ɓe anndi hannde kadi ɓe alaa macculi ɗi ɓe nela yo yaw waɗa tanaa. Et ça, c'est quelque chose que nous devons retenir. J'ai donné l'exemple. Min ni ɓe maninkaaɓe sokaaɓe fof ka maison centrale. Est-ce que on yii siɗɗo maɓɓe no yalta ɗo ware? Dis-moi un. Hombo mayani ɗo Kasori Fofana? Hombo mayani ɗo Amadou Damaro Camara? Hombo mayani ɗo Diané? Hay gooto. Anndi enen Pullo Fuuta en yiɗaa goonga. Ko welata on ɗo ko argol kerena yimɓe ɓen haala wi fenaande, wi pankareeji. Ɗanɗanɗaa hoore ma e alaa ka hikki. Min mi ittanay on ɗo mbuy mon. Kala arɗo ɗo tawi no moni, a komantay nokku gootun tun mi pottina ma. Min mi sokka juuɗe e naafigi. Min, accu an alaa e naafigiiru. Min si tawi ɗo moni, tawi ɗon anndi ko waɗi kon no metti on. Ya yaltinon Aliou Ba ka maison centrale. Sikki mi jogaaki on ka. Na mi jogii koyɗe mon ɗen ka. Wanaa min wi'i wata on yaw. Si tawi kon ɓii ben mon hiɗo moni, tan hollu ɗum ka page ɗo de. Ƴettee destikilje mon ɗe yahon yaltinon Aliou Ba ka maison centrale. Ko ɗon mi anndata kon worɓe. Ko ɗon mi anndata ɗon mari kundule. Ko ɗon mi anndata ɗon waawi ittude mone. Min taw monano lan. Min na min addi ko ari. Wanaa min waɗi, na min sokki on mone, na mi wi'i yo won yimɓe faible ɓe. Wanaa mi wi'i wata won yimɓe waɓɓe ƴetde décision. Min taw hukkan e fenaande mon nden. Min, mi alana on, min on sacrifié Allah nde. Min on itta Allah sadaka. Onon ɗo fof alaa mo alaa sekko. Alaa kadi mo alaa waade uddutude page. Alaa mo waata wowlugol. Min na min laami Lagine goy. Anndi neeɓaama wi'eede Pullo Fuuta ko mo anndi yawi, maa mo sikki no anndi. Kono hakkili fello ngol no joliri ka faalɗaa o tipporta. Si ɗa faalaa reway ka leydi, si ɗa faalaa reway ka kammu. Hewtu Konaakiri, wowlaa ɗiɗi wowltaa ɗo. Min na min addani on ko ari de. Si ɗon seytini, maa hara hiɗon moni. Min tan addu ɗum e an. Min tan holla wasere needi mon nden de. Si tawi neene mon no heɓi on neyaali on. Yaay hollon ɗum laamu Guinée ngun, vous allez gérer entre vous là-bas. Min on sacrifié Allah nde penaale mon nden. Kono goɗɗo wata engaganaade e combat. On moƴƴa ɓernde, on wona reconnaissant, ko fenaande hoolorɗon, on alaa moyen, ka yimɓe ko barki ɗaɓɓata e mon. Onon kon duwantooɓe yimɓe kon iwdi waliyu. A jokke ɗon. Vous allez lire l'air. Je vous confirme ça. Vous allez lire l'air. So wii onon, hiire, nodde justice. Nodde. Parce que jama on duwama faamineede hannde kadi manipulation on, fenaande opposition on. Ça ne marchera plus. Si tawno hannde Aliou Ba, hara Kankan no wonannoo mo, Nzérékoré no wonannoo mo, Moyen-Guinée no wonannoo mo, hara Conakry tun en personne hara no wonannoo mo. Billa wallahi talla o waaltaano ton. Menen meɗen tawanoo ko ƴettaynoo propre moyen ji amen, men mobilisa. On se connaît, l'histoire retiendra. Mi haalanno on non. Min ni on, on anndaa nafa an kan, kono yeeso ittay kumpa. Ma en tun, vous allez savoir. Hari ko e sama kala wona. Jooni non réalité ji ɗi ngari. E wata on tooñu laamu ngu wi'ugol ɗo, e Dumbuya no yo Sékou Touré. Terte ɗum, ɗum ko haala payle non. Penaale. Mi haalanii on hono ɗo fof Général Mamadi Doumbouya so udditi extrait de naissance mo o tawa o hecca on. Terte fenaande. Yalte e fena fewna, parce que nafataa. Yalte e beppale. Buye mo miɗo anndi no noddude ɗo Ammara Camara, nodda Ousmane Gawal, ndaara no hendora e numéro ɓattiiɓe Doumbouya nodda. On se connaît. Yalte e penaale. Hannde kadi sukaaɓe. Je remercie d'ailleurs les jeunes. Anndi, Si ɗa yewtude jamaa on nana ɓe huutora, ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamina. Si ɗa yewtude yimɓe ɓen ɓe huutora, ɗum ko yaa weltano ɓe. Parce que hannde alaa rukaaɗo ɗo stampina sonji ɓuri lan min. Kono so yii mi sanji, mi anndi jokkaɓe ɓen koye fenaande ɓe woni. Seede ko goonga, ndaare réalité ji ɗi. A nana ɗo ɓe innama, prépare ɗen, darto ɗen. Duuɓi jelu ɗon nande ɗum? Duuɓi jelu ɗon wowlaneede, hi prépare, enen kadi en dartoto. Honto dartoto ɗon? Honto? Dartoto buynoowo ma. Dartoto, ono, c'est-à-dire, ko welata yimɓe ɓen, ko wolooɓe penaale, kono he, on sakkitoray wullugol. On sakkitoray ninsugol, sabuna mo bambi fenaande nden, on tigi liƴƴoto nde o hersa. Hay Alla hooloraa naafigi. Ka Qur'aanil Kariim, Alla no kambani faasigi. O wattaali ɗum ton, o wi'i faasigiiji ɗin, wolooɓe ɓen naafigiyaagal, khaalidiina fiihaa, men luttina ɓe ka yiite jahannama, parce que ko naafigi. Faut pas tromper, faut pas montrer notre visage. Ɓe wi'i wo si kala ko huuwaa jemma, kala ko huuwaa jemma, anndu ko ñalorma prépara. Hakkundeeji men watta e yennindir. He, ko en lo'uɓe. Wanaa enen jamaanu men ngun habbinoo. Mi meeɗi on wi'ude, Pullo Fuuta jibinaali wano Général Mamadi Doumbouya. Pullo Fuuta woni ittoowo wula, woni ka réseauji, woni ka leydi, woni ka réalitéji. Aha. Min ni Pullo Fuuta e Lagine woni ittoowo wula. Na, ay, min si mone musta goɗɗo, mi wata mo accompagnugol. Ça, c'est assez faux. Si mone musta goɗɗo, ta jokku mo. Si tawi tagaaɗo, a yi'i mo tun, a tawi ko yurmeende woni e makko, terto mo ko naafigi. Hay sonnaajo, hay jombuɗaa jiwo adduɗaa ko ma. Tawi ñande fini weeti o ko gonɗi nattu mo haa ka neene makko. Parce que o nafataa ma. Sa wattanaali yila, o waddete e neene ma e ben ma. Kala mo yi'uɗaa no yurmintinnoo, hino wullitoo, no ɗaatinkinnoo, hino inna kañum, hino tooñaa, a yi'i befpeeri raɗo. Gaynataa ko ɗum ɓe innata nduttuuri. Pullo, ndaare tun Fulɓe Fuuta ɓen. Réseaux sociaux. Ii, meɗen tooñaa. Politicien, meɗen tooñaa. Mawɓe ɓen, meɗen tooñaa. Rewɓe ɓen, meɗen, onon kon tooñaaɓe tun. Onon kon tooñaaɓe tun. Depuis 1958, toujours même histoire. Ye, o, men wujjaama, men jattaama, men waɗaama ɗum e ɗum. Na enen tun woni Lagine. Tertoɗen ɗen penaale. He, wonɓe en fenande ɓen ɗen reeni ɓe. Merci beaucoup wonɓe laykude, wonɓe partageude, wonɓe faamude yewtereeji ɗin. E merci beaucoup kala wonɗo partageude o vidéo ɗo. He, moman on hewti ka wolindiran goonga. Fulɓe ɓe laamike Sénégal parce que ɓe woni ini, ɓe huwondiri e leñi ɗin fow. Gambi, Fulɓe ɓe huwondiri e leñi ɗin fow, ɓe laami. Bissau, Fulɓe ɓe huwondiri e leñi ɗin fow, ɓe laami. Ko fii honɗun des ethno, c'est-à-dire des ethno-stratégiques. Hino fempi la Guinée, no haɓɓiti ko ma cautionna Pullo Fuuta. En sofidaama. Mare non, mi wi'i, hakkundeeji men, Général Mamadi Doumbouya ukkotaako. Parce que tooñe ɗen hiɗe reeni ɗe. Flagrant. Na goɗɗo arata inna on, min ni on, laamu, nana ɓe yawo laamu ngun no ka yaasi. Ɓe yawo ɓe ƴetta. On annday si tawi laamu ko fii taafu. On annday si tawi laamu ko fii nduttuuri. He, laamu ngun lutti fii ngayuuji ɗin ka aduna ɗo. Luttaali fii neɗɗo wullitotooɗo. Il faut savoir faire les choses. Faut le savoir faire. Yurmintinnaare fenaande. C'est-à-dire, quand je vois certains prendre des paroles, mais ɗon kirɗa men, accee lan noddugol, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Min mi yiɗaa, min ta gooto noddan ɗo no wulla. Min ɗum no mettanmi. Ndaare hannde stratégie men on. A susta wolande goɗɗo. E wi ñeñere, min non min mi hulataa on, e. Min d'ailleurs, ɗen anndindiri, miɗo anndi on no gaynoton. Ko welata on wo, ko affaire nawliigu, affaire ngañaneendi. Hannde sa wii ɗo ɗaɓɓen pullo laamotooɗo, ɓe jaɓataa. Hay si tawi on tigi no gayna. Ko ɗum inni haɓɓe Cellou Dalein haa naɓon mo ka cimetière. Ko ɗum jokkoton. Ko ɗi tun woni fii men on. Enen, mi haalanni on stratégie, mi inni neɗɗo. Respecte opinion, respecte plan. Cellou Dalein ɓuraa Kassory Fofana wonde cadre. O ɓuraa Diané, o ɓuraa Damaro. O ɓuraa Alpha Condé. Kono si leñol wonii leñol, e leñol fiɓiingol, leñol wi'oowol ko maakaari, hay si tawi na on Alla faalaa, a sonjoto. Aliou Ba, na gooto janfi maa de. Mi yewtunoma konngol, mi numa en ɗaɓɓu sécurité, waɗa takko ma. Waɗa yimɓe gaynooɓe takko ma. Annda honno yollorta. Si t'avais prévenu, si tu ne fais pas attention, a participata élection la Guinée. On anndi, en yawoto tu woni Général Mamadi Doumbouya. Mais retenez cet homme que vous voyez devant vous, il n'a pas failli à ses responsabilités. Kanko o immi, o wakkili, o sacrifii, o yahi ngurndan e mayde, o nangoyi Alpha Condé, o joɗɗini mo. O inni ko min Doumbouya laami. Nanay woɓɓe no inna on ɗo, yii Alpha Condé e Doumbouya ko deal ɓe waɗi, ko fenaande. Enen ɗo fof, ko hombo jaɓata hersineede? Hakkundeeji men, woni hakkunde men Allah. Enen ɗo fof, ko hombo yiɗi hersineede? Wolo hakkunde mo Allah gooto gooto. Wata on fenu. Hakkundeeji men, hombo yiɗi hersineede? Enen ɗo fof, ko hombo yiɗi yo Alpha Condé heɓu ko heɓi ɗon kon? Hein? Tertoɗen fenaande. Mi haalanii on fewndo ɗo nii. Si Cellou Dalein tippi Conakry ɓe sokay mo, jam waalo tallo ngiru ŋaañotaako. Est-ce que no enani on? Si Cellou Dalein falji haa o filfitiri Conakry, ɓe récupéré mo, ɓe joɗɗinoya mo maison centrale, ngiru ŋaañotaako. Ɗum na haala radio, na haala cinéma. Si Cellou Dalein tippi Conakry hannde, Cellou Dalein hewta e janngo ka kirifi yontere nde ñande ra hewtoyi maison centrale. Wono wuti ɗum, yo testu ndaara. Ɗum na haala ente non. Pouvoir on, ce n'est pas à dire, i keeri, ma ka, onon ko fii no ɗaɓɓanto yo yimɓe yiɗu on. Fii on ɗon ɗaɓɓa giggol. He, on ɗon haɓɓiti tun, ko ma kaari yiɗa men, ko haccu mon e ko yimɓe yiɗata on. Min mi haalani on, min horan mi sokka juuɗe e giggol hay gooto. Min si Allah no yiɗimmi, Allah no yiɗi yarli, okkimmi cellal, waɗimmi ko mi woni kon, haccu an e ko neɗɗo on wi'ata no yiɗimmi ma yiɗaala. Ça change quoi chez moi? Ça change quoi dans ma vie? Ça apportera quoi à l'amour de quelqu'un? Faut savoir dire la vérité. Faut savoir dire le moment, ce qu'il faut. Mais taw on fenan hoore mon. Wata on ɗaynu hoore mon. Hannde ko ɓe welata ɓe, hannde ko welata ɓe, ko yo fulɓe Fuuta wawɓe ɓen fow, yo waw Aliou Ba, hara fow no ka prison, ɓe jooɗo, ɓe siññino, ɓe lanndora ɗum asile politique. E habbo mi itta ma ka page an ɗo, lan anndi ɗa moni. Maayu nani, si ɗa moni faut mourir. Tawi ɓernde ma no ƴawi. Yaw ka maison centrale. Yaltina Aliou Ba. Min na min hollata ɗum, min ina en baaba gooto, en kafa projet. Si tawi ɗon moni, na mi soki Aliou Ba de. Na mi woni procureur de la République on Falilou. Donc si tawi ɗum no metti on, min taw ngaddu ɗum e am. Goɗɗo wonnay on won ko wonɗon duttuji kon tun, moninkinno ɗon. E fanƴinkino ɗon, haray ko goɗɗo haɗi on heɓugol ko faala ɗon kon. Jooɗe ka réseaux sociaux je yennindirgol. Goreeɓe mon fow hannde no laami. Goreeɓe mon fow no ardi hannde. Goreeɓe mon fow ko ministre. Goreeɓe mon fow ko directeur. Goreeɓe mon fow hannde no ruula otooje moƴƴe, no wola fii projet. Fempe ka réseaux sociaux yennindiro. Ani, restez dans ça. Voilà, très bien. Mino woɗɗo yimɓe ɓe commentaire un gootun haray mi dégage ɓe nder ga. Mi acca kay mo onon tigi mi ɗuyta on hakkundeeji amen. Parce que no woodi yimɓe ɓe mérita anndi jama on no sikkude ko visibilité ñaametee, maaray ko ɗum waɗetee toori yaree. Jogee ɗon. Mi haalani on, les moyens vues de CNRD est plus fort que les 10 000 vues de l'opposition. Ko ɗum woni on annda. Mi wi'i un grain ka CNRD no ɓuri 1 K, 2000 K ka opposition. Restez dans vos stratégies. Anndi, onon ɗo yurmi, hakkunde Allah, onon mo yi'i o taway ɗo yurmade jama on, e ɗo woni yimɓe wonɓe trop bas. E ko ɗum wiyeten, yo Allah dandu tagaaɗo sikkugol waawi ma waawaali, ma sikka gayni hara gaynaali, ma sikka hannde no ka plan, ma hara no fokkiti, e ka stratégie ji mum, hara no yurmi. Hannde mi yii buy no wulla. Hino fesa, fii Aliou Ba. E so wattanaali yila, o opposition mo yiɗon ɗo, ɓe huwa en ko ɓe huwali en 28 septembre. C'était leur choix. La note de général Mamadi Doumbouya yo renforce sécurité leydi. Moƴƴa, moƴƴa, tapotez, s'il vous plaît. Général Mamadi Doumbouya ƴettu disposition ji. Moƴƴa, moƴƴa. A yiyata soosoojo no yalta ɗo yawo Général Mamadi Doumbouya wa maninkaajo. Général Mamadi Doumbouya, ƴettu disposition ji ɗi, please. Parce que ko woni kon arde, Ko ma préparoɗaa kay de plus. Gooto haɗaali développement e nder ndi leydi ɓuri o opposition. Si ɓe sikki opposition on ko waɗi kon tan Alpha Condé, ko ɗum ɓe watta tan Doumbouya, min ni ɓe fenay. Hande kadi, kala mo wata contribuegol la Guinée, yon tigi furkanno. Naari ɓe jooɗii ɓe fena ka banque centrale ɗo. Ɓe geri haa pullo o raɗaama ɗon ka. Pullo Fuuta no ɗuuɗi haala. Ok, ay so on alaa bo mi itta ma ɗo. Très bon. Bonne soirée. O faami? Pullo Fuuta no ɗuuɗi haala. C'est-à-dire, alaa secret, alaa gunndo, kala ko nani wowlay. Ɓe nanay ɗo goɗɗum tun ɓe yalta ka réseaux sociaux. Tan, tan, tan. Hande kadi ko zéro note. Kala neɗɗo sikkitaaɗo ka CNRD, min Général Mamadi Doumbouya no welirammi ɗum, billahi. Kanko, sikke alaa, a sikkitete tun mooɓa cliquer claquement on. A yaali yimɓe no yalti ɗo. Noy nawo ko nene président on waɗi agence fii naɓugo yimɓe Makka. Haaju ɓen e ɗum. Ko honɗum ɓe besoin ni e windugol yimɓe naɓa ɓe Makka? Pour quelle raison? Kono hande hors d'actualité, ko ɗum ɗon ɓe woni wolde ka. Haaju Hajja Manjula Silla e windugol Guinéen ɓe yo yahu Makka, haaju maɓɓe e ɗum. Waɗuɗo ɗum on, docteur jon ka présidence ɓe limoge mo. Ey mo e golle makko ɗen. Agence ji goo ko Fulɓe Fuuta jogitii. Ɗum ɗon on wolta, ko fii honɗum onon on yaltay flagrant tooñon goɗɗo? Ɗum ɗon fof ɗon hooli ɗen penaale. Restez dans ça. Wone e nder ɗum nani. Luttee, ɓe lutta on fenande. Ɓe lutta on ɗaynude. Ɓe lutta on wi'ugol, "Yii, minen, kaari no janfii min." Ret, luttee e nder ɗum. Wone planegol, yurmintinno, wona yinkoy ɗatin kinni koy. Général Mamadi Doumbouya, min miɗo weltani ma. Wallahi ɗo a ñoƴƴi ka ñoƴƴetee ɗon. Bon, rappelez-vous, comme on le dit, mademoiselles et messieurs, live on commence ay woni. Haray ko atti kon tawde weltani hoore men. Weltani jamaa ndaaray ɓen ɓen, ñande woo e ñande, ɓe haaɓataa, ɓe sikkataa, ɓe ronkataa, hiɓe komanta, hiɓe layka, hiɗen weltanii ɓe. Bel pottiiɓe ɓe wi'ee ɓe bon vent. Enen en haajaaka e yahuɓe ɓen, kala mo wonduɗen ɗo, haray on est ensemble. E ko anndingol on, hande min mi wi'a alhamdulillahi rabbil alamina. On anndi ko mema itta meminta ko mo jemma. E fewndo giɗo Fulɓe nanga, fo abandonu mo, acci mo ɗon. O letti, o tampi, o sonji. Ay o yalti, mi heɓi leeson. Mi anndi way ko naɓi o ɗo, ko naɓay fof. Hande LCC goɗɗo alaa haalde fii makko. Min on, mi fillitoo kadi. Min mi haɓidataa e laamu sabu opposition. Ça, c'est terminé. Loppaaka e ɗum. Ɗum mo no faalaa, a yiɗa mari hunduko. Ɗa waawi wowlude. Naa an boboojo. A créanay hoore ma page wowla. Si tawii gooto pet ndaari lan, miɗo e jam. Miɗo e on jam ɗon. Hande kadi min mi maayantaa ɗo leñol, mi maayantaa ɗo opposition. Kala laamiiɗo men golliday, mi walla ber ko mi waawi kon. Ɗum c'est terminé, min Paykun Saare. E haɓudugol e laamu, sabu yi'ugol ko combat leñol. Combat kaari. Ŋi, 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 ŋi. Ça, c'est fini. Min on. Haray mi wattinaama ka gaburu. Min. Min. Mi janngi on. Mi anndi fii mon. Onon gooto on yiɗaa en. Ko haaju mon jokkuɗon. Tout ce que vous arrange, vous êtes dedans. Ehe, itte combattant. Mi sali. Watta ɗum. Min Kumbalu ngal no welan mi bappa. Min ɗum c'est terminé. Hande kadi min on. Min on. Ha? Ça c'est fini. Ha? Ɗum si ko ɗum abborɗon lan. On tigi yo désabonno ka page an de. Tigi no waawi iwde ya. Mi wolani non kadi depuis car longtemps ɗum sansanta lan pus. Kono min, mi nelata yo gooto waɗu ko natta ɗum e problème. Maison centrale, min mi posta gooto yo yaw ton. E pourquoi je vous dirais, ino ɗo yimɓe faami, abbe mi itta ɗo yimɓe buy, ino ɗo yimɓe ɓe mérita komantugol ka page an ɗo. Min mi ala andi naafiqiiji ɗin. Hay mi gayni live an on, ndaare wano live an on hanki ko njelo ndaari. Ɓe yahay ɓe wona sera. Si mi gayni ɓe ara ɓe ndaara. Ko honɗum mi wowli? Ay ɓe anndi aray goonga no jokki. Mi loppaaka e mon. Min mi haalni oyde am, mi hay mi suspende on ɗo fita on comme en tout cas. Ko hollugol on min mi faalaaka fii mon. Min ko mi tagaaɗo, si tawi mi wiima an e min lanni, jokku haaju ma. Billahi wallahi tallahi. Moi, c'est une personne, quand je te dis, je suis plus avec toi, faut pas te fatiguer. Parce que a wowlataa haa ɗon sanzinammi. Si tawi ka leaderjo, si tawi ka guide, si tawi ka neɗɗo annduɗo laawol maa ngol, annduɗo ko jokki kon, goɗɗo sanzintaa ma. Faut jamais être guidé par des malhonnêtes. Tôt ou tard, billahi wallahi tallahi. Tant que Pullo Fuuta no jokki siga o opposition ɗo ko zéro yaltata. Pullo Fuuta memata laamu. Si no saati laamagol Lagine ko siga Ousmane Gawale. Ça, je vous dis ça. Anndi onon ko gikke wonɗon ɗaɓɓude ɗum non. Gikke no woodi ko ɗaɓɓetee, no woodi ka golle ɗaɓɓetee. Si tawno nun ko gikke Général Mamadi Doumbouya ɗaɓɓayno, o nanngataano Alpha Condé. Ay Pullo Fuuta o senndindiray leñol e laamu. Ko gikke honɗun wonno ɗaɓɓude? Hannde ɗon jombude rewɓe ɓe yaha ɓe seeda e mon ɓe jokka worɓe goo, ko gikke honɗun faala ɗon? Gikke honɗun? Jomba debbo waɗanaa mo ɗi fow wara o soka ma. Ko gikke honɗun faalɗaa? Min mo seekanike lan ɗoo fii gikke mi wolante ko honno neene ma ardi ka ben ma. Gikke honɗun faalaɗaa hannde? Ƴetta mbuuɗi ma ɗin jonna siɓɓe ma ɓe ɓe yaha ɓe gera ma. Hein? Gikke honɗun faalɗaa? Ƴetta mbuuɗi ma jonna yimɓe ma yo ɓe darnane suudu ɓe yaha ɓe ñaama mbuuɗi ɗin. Ko gikke honɗun faalɗaa e ngol leñol? Hay neene gooto ma on ga accanaali ma. Hay siɗɗo ma hiɓɓuɗo mo wiɗaa ko ƴiiƴan on janfike ma, ko gikke honɗun faalɗaa? Gikke honɗun faalɗaa ka aduna ma? Yangoɗaa Canada ma, Amérique ma, France. Ɓiiraa wiccaa addaa Lagine jonnaaɓe ɓe dekka ara wolaa ɓe soka ma. Ko gikke honɗun faalɗaa? Musiɗɗo he, mo wolanii ma fii gikke wi yo seeku. Min de la yi'a yeeyooɓe kafe waala e yaasi hino wowla. Haray lan kirɗaa. Laamu ngun luttii fii worɓe ɓen. Wanaa fii rewɓe ɓen e yenndindira e ɓe réseaux sociaux. Mi haalani on ko ɓoyɗo wolde ka réseaux sociaux ɗo laamotaako Lagine. Naa to woni. Ko mi toroto Pullo Fuuta, yo jokkan men teddina Général Mamadi Doumbouya, men ɗofto. Mo woopini ɗum, ndaaron alhaali makko on. E Alla watta ko haanaa. Ɓe wi'i, si jemma welii ko ñalorma o prépara. Alla no wondi e goonga kan, kono mo wondi e wakkiliiɓe ɓen. Alla wallataa nduttuuri. Opposant ɓe Fulɓe Fuuta ɓen ko nduttuuji, ko min wowli. Wanaa ɓiɓɓe worɓe, ɓe jannganaali sinaa fii bonki, ɓe jannganaali sinaa fii fenaande. Ɓe jannganaali laamu. Min de lan nana ɓe no wowla fii démocratie. Hara lan jiɓii anndude ko démocratie hombo ɓe woni noddude. Parce que tagaaɗo o duwaama faamugol wanaa gere leñol, ko gere leydi. Leydi, a wona influent. Wona tagaaɗo nantuɗo innde. Jaɓuɗo, ndaare hannde Général Mamadi Doumbouya, so yahi Boke yimɓe ɓen yaltay. So yahi Kindiya yimɓe ɓen yaltay. So yahi Zérékoré yimɓe ɓen yaltay. So yahi Kanka yimɓe ɓen yaltay. Si o yahi Labe yimɓe ɓen yaltay. Kono sa yawike Général Mamadi Doumbouya Conakry, o naada e leggal yiite ma. Ça, c'est clair. Ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko, c'est ça. Min de la yetta o windanan ɗo fii Cellou Dalein fii Allah. Parce que alaa bonnuɗo opposition Guinée on ɓuri président Cellou Dalein. Gooto non kadi waɗa ɗum sinaa onon wonɓe waɗde ngal naafigiyaagal. Yi on goonga sal ɗon wowlude. Yalte naafigiyaagal, Allah no huɗi naafigi. Jaɓe. Terto ɗon ɗum. Mi haalanno le 31 décembre. Min ni on, wattanen yila e ko woni kon arde. Tagaaɗo ko konngol. Si ari haa bano Adama wi'i, ñalaande kaari mi maayoyay. Hay si o maayoyaali, yo immo o yaha. Gooto waɗaali fii yo CNRD heɓu doole, itti le 1er janvier 2025 ɓuri président Cellou Dalein. Un, alaa kadi supportuɗo le 5 septembre 2021 ɓuri président Cellou Dalein. Taw sonjo men aduna. O nani ko feƴƴuɓe ɓen wowli kon, ɓe wi'i, tan Lansana Conté ko président Cellou Dalein e immino, supporti Lansana Conté, le coup d'État mo fof no anndi ɗum. Taw wattoore mo yimɓe feetuɓe, ɓe wi'i, gooto remata maaro wawa foññe. Terteɗen penaale mum. C'est-à-dire, ne prenez pas l'amour, vous mettez à travers du feu. Terteɗen penaale mon, ngo miijo mon, ɗi anniyeeji mon penaale, yalte ɗum. E on dayni hoore mon, on ɗon yurmi. Wallahi ɗon yurmi. Ko woni? E jaɓe jamaa on faami. Hannde, min naa min sali yo président Cellou Dalein tippi Conakry ndaara. Naa min wowlan ton ɗum. Jon si ɗon hutii ko mi wowlata kon. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on mo no hutii ngorgu bireediwal. Nga yaltu tun an naata waaloɗaa, tu vas voir. Jooni si tawii ɗon conteste ko mi wowli ɗo kon. Et puis, hay président Cellou Dalein no hutii on. Onon ɓe wonɓe innde ɗo, vive Cellou Dalein, vive Cellou Dalein. En 2020, hari Ousmane Gawal no ɗon, Cellou Baldé no ɗon, Fodé Oussou Fofana no ɗon. En fop alaa mo reenaano ɗon. Président Cellou Dalein autoproclame no vainqueur. Ko hombo e mon yaltuno? Ko hombo e mon yaltuno? Ay président Cellou, ari on suma Doumbouya araali. Hari goɗɗo miijaaki hay Doumbouya aray ka laamu. Kono ɓawto ka tawi opposant ɓe Guinée ɓen ko yeeyugol pouvoir on wonno golle maɓɓe, Alpha Condé hoore mum yewtuno. Dernier meeting makko on ka Palais du Peuple, o wi'ino no woodi opposant ɓe faalaaɓe autoproclamade président de la République, ils vont aller se réfugier dans une ambassade. Dans ces vidéos, lan salmina golle Alhaji Ousmane Fatako, paix à son âme. Ɓiɗɗo gorko, jeyaaɗo e leñol Pullo Fuuta. Ñande président Cellou Dalein wowlayno ɗum, hari ɓe ka makko. Na hari ɓe jooɗi ɗon, ñande ɓe arayno ɓe baara ka Cellou Dalein. Hari Alhaji Ousmane Fatako no nder ton. O yi'e no ŋarno, alaa mo araano ɗon. Min si mi yi'i ɗon fanɗinkinoo ɗo, ko menen haɗi Cellou Dalein laamu, maara ko menen baari mo, maara ko menen ampeesi mo. Yimɓe ɓen haaluno ka. Anndi onon on yiɗaa goonga, on yi'ay goonga, tooñon hoore mon. 2020, président Cellou Dalein autoproclame ke ɗo président, ko hombo yaltuno? Ko hombo defanduno? Hombo dartino? Nden ñande ko njelo wara. On fof ɗon anndi ɗum. Ɗum min tawa on, min na, on anndi on mo fenan ton. Ko yimɓe wonɓe ɓen Fuuta. Ma yimɓe ɓe fotto ton ka hoore laawi hara no wayi wa mon. Menen na men baaligoy. Menen on fenanta men, on wolanta men ko fewndi. Menen on windata men jannga. Ko menen windata janngo, menen wolta jento ɗon. Min on wolanta lan fii Lagine. Min Pullo Fuuta hulɓinaali lan. Waɗaali ko watta Payku Saare hule. Min he, ko haaju an e yimɓe goo? Ko ɗum ɓe apportanta lan dans ma vie, moi? Qu'est-ce qu'ils vont apporter? Je vous dis rien que la vérité, ko goonga hejjintinta jamaa on. Si tawi ko mi faible, reconnaissez que je suis faible. Quand je suis puissant, ma puissance va vous montrer. Ɓe wi'i ko njandi taƴata njandi. Hewtii moment ko enen ɓee sukaaɓe fulɓe marɓe ɗii duuɓi ɗi mi mari, ka miijitoɗen, annditen ko honno yaareten. Nanay gokkoy no wowla ɗoo, si Alla jaɓii, ŋi, ŋi, ŋi. He, na diina woota woni e aduna on. Diinaaji ɗin no ɗuuɗi, Alla no anndi fii majji. Qur'aana wi'i, "Bismillahir Rahmanir Rahim" ka. N'est-ce pas? Kono fof no anndi moƴƴanaaɓe ɓen ko fii laakara. Ɗoo non ka hoore leydi ɗoo kadi, c'est-à-dire banndi e wuuruɗo fop, moƴƴuɗo e bonɗo fof Alla no wonani ka aduna ɗoo. Wattanee yilayɗi gero ton ɗin. Si tawi ko laamu faalaɗaa, a wallinay neene maa ka yaasi ɗaa. Nanay woɓɓe no inna ɗoo, "Usmaani Gaawal accanaali hay neene gooto mum." He! Piiji tati sa accanii ɗi goɗɗo, a heɓataa geɓal. A heɓataa kadi teddungal. Mi nanay woɓɓe e mon ɗo no inna, "Menen kala ka dignité alaa, men tawaaka." On fenay, on se connaît, on kelloto e ɓeynguuli yimɓe. Wi'on ko dignité faalaɗon. Ko ɗum Pullo Fuuta wi'i, "Alla ta wertir jemma." Si wertiri jemma, wallahi buy wirtoto. Piiji tati no ka aduna ɗo, sa accanii ɗin gaño o dekkete. Laamu, ɓeyngu maa, jawdi ndin. Ɗum naa ko accante goɗɗo, ɗum geɓal goɗɗo, ɗum naa ko marante. Ta gooto marane ɗum. Ta gooto, min anndi ko honɗum min ŋalɗinimmi. Min ko Pullo Fuuta mi nani no fillitoo en 2010, ɓen yo ɓe accan Alpha Condé, ay o ɗaɓɓi laamu haa o ronki o heɓi, wo yo ɓe accan mo. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nde ñande, haa ni miɗo jooɗoo science fii ɗum. Min na Pullo Fuuta laamu ara haa ka juuɗe ma wi'a accan goɗɗo. Mi wi'i on, on jooɗoto e yennondirgo e réseaux sociaux, hay goreeɓe mon fof wona ministre. Ndaaree tun, Général Mamadi Doumbouya ko duuɓi 4 ɗi woni arde ɗo, enen haa ni ko gayneten ko yenndindiro. Woɓɓe e mon no toŋana yawgol Lagine. Ka. Ehe, woɓɓe wi, anndi o winndo ɗo vive président Cellou Dalein, je te rappelle une petite histoire. Lannditi baaben ma, parce que ɗum ɗo no heccu ma. Wooduno wiiɓe, mo no faalaa yaara e hoore nden, Ba Mammadu ƴettii laamu ngun. Est-ce que ɗa nande ɗun ari? Yahi lannditoɗaa, ay ɗun ɗoo no gasa. An ko 2022 heɓuɗaa téléphone, maa fuɗɗiɗaa fii politique. Min ni lanndo baaben maa, hari on suma baaben maa, jombaali neene maa. Lanndoɗaa, a, baaben a nanii Payku Saare no filloo ɲande goo fulɓe ɓen wi'uno, mo no faalaa yaara e hoore nden, Ba Mammadu ƴettii laamu ngun. On suma ɓe wowlana maa ko honɗun woni on histoire, parce que hiɗa fanɗi yeeso an. Ko ko mi wowlata ɗoo a waawataa faamude ɗun, sabu na ɗun hino heccu maa. Ɗun hino ɓuru maa doole. Anndi tagaaɗo ɓurɗo ma ganndal, ɓurɗo ma faamu, ɓurɗo ma renseignement. On si no yewtude ma a faamataa. Plus tard, mi yewtay ɗoo yewtere lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Si waawon faamude, parce que ko on ente yeeso an. Ka konnguɗi an intérêt waawataa jentaade la min plupart ko mokobaaɓe marɓe 40 ans, 50 ans, 60 ans waawata mi jentaade faama. Parce que si ka intérêt, la reeni, tu es trop ambitieux, fala, hiɗa faala oto un, ma hiɗa tanƴini mbuukoy, hein. Voilà quoi, tu vois, ka buyonɗa suutere. Donc, suutere waawataa jentaade mokobaa. A nanaali menen si meɗen yewtude, ɓe inna haray, e fanke, fanke. Payku Saare no yewtude. Konnguɗi ɗin no toowi, hiɗi wondi e giya, ɗi wondi e poids. Donc si Payku Saare no yewtude, haray yamma on no deeƴi, no newi. Haray no woni poli. E waɗooɓe live Lagine ɓen fow ko live jandi ɓuri deeƴude. Ko live jandi ɓuri deeƴude. On anndi, mi wolana on, onon laamiiɗo Lagine on haɓiday e makko, parce que ko ɗon mentalité mon on foti. Dumbuya fuy waɗa en. Général Mamadi Dumbuya, hay e huunde alaa ko o waɗi Pullo Fuuta. Mi wi'i, saa'i goo yewta no wi'a, mo no faalaa yaara e hoore nden. Ba Mammadu ƴettii laamu ngun. Lannditii ko hombo haɗunoo Ba Mammadu ƴettude laamu ngun. Lannditii ɗum. Ɓe wowlani. On sumaari ko homɓe woni ka présidence. Ko homɓe wonnoo ka mouvance. Na haala fof yiɗi kene hey, ta en wijondir. Wo si tawii gerto juguruma no faalaa wirtere, ko henndu fello ngal tiindotoo. Wata en yewtu fow. Maren. Faami? Maren. Na Général Mamadi Doumbouya fawi en ko fawi en ko, o ko hanki laami. Général Mamadi Doumbouya tawde en e problème ji men ɗin. Ko woni enen, en sendindiraa giɗo e gaño. En sendindiraa yaadeteeɗo e mo yaadetaake. C'est très regrettable. Ndaarugol hannde, Pullo Fuuta no doga fatto Alpha Condé. Ɗum ko hersa, no tawa e ko découragimmi. No tawa e ko hersinimmi. Mi niisi haa, e mon cher ami, abba mi itte ɗuyto, nan hay si ko 100 personnes walla ndaarde min mi ittima ga, bete lutta, e an on a ɗuytike. Voilà. Mi halla ma hannde, n'est-ce pas? Je te dirai quelque chose de clair. O vidéo ɗo ko 30 jours o wontara o supprimike. Faami? Hannde, si tawi Pullo Fuuta ko yo dogu fatto Alpha Condé. Haray onon ko honno yiiruɗon on Pullo ɗon? Ɓeynude ko menen yeeya. Kono lande opposition on, si Alpha Condé jonni ɓe mbuuɗi, ɓe yaw ɓe waɗa voyage ji. Ɓe yaw ɓe finance manifestation ji, ko fii honɗum ɓe jaɓanta? Ɗum ɗon ɓe wolta ka public. Ɓe haalata, les dernières manifestations là, Alpha Condé ari ko bailleur je maɓɓe. Lande ɓe ko jelu Alpha Condé jonni ɓe, fii yo ɗi manifestation ji waɗu. Arno dans un audio publié, ka Alpha Condé woni jonnude hay zone ji ka Fulɓe Fuuta woni wo ɗon e ɗon ko e waɗe pointure. Kono Allah waɗi buy traka e nder jemma on. Fow no anndi, hino fanka, e hino deƴƴa. Plan ji buy ari no waɗa. Kono mi anndinay on, billahi wallahi tallahi, Général Mamadi Doumbouya wanaa sonnaajo, ko ɓiɗɗo gorko. Doumbouya. Fakudu. Doumbouya wanaa booboore mawɗo. Général Mamadi Doumbouya ko gorko. Wallahi billahi tallahi hakkunde e Allah. Je te jure, na pagay. Hakkunde e Allah, Doumbouya, c'est un homme de Dieu. C'est Dieu donné. Na pagay. Donc, informez-vous. Ko hombo baarunoo fii ta Ba Mammadu ƴettu laamu ngun fewndo wi'a mo no faalaa yaara e hoore nden, Ba Mammadu ƴettii laamu ngun. Ko hombo baarunoo? Ko hombo baarunoo on suma? Ay ɗon waawi haala. Ɗon faalaa ka victimise ɗon. No faalaa ka tooñon hoore mon. Ko hombo baarno on Sumaate? On saa'i ɗon ko hombo wi'uno Taba Mamadou laamo? Hein? Ɗum no fof no ɗon kaydiiji ɗin no winda, histoire on no wooda. On suba ko homɓe wonno ka primature? Ko homɓe wonno gollude on saa'i ɗon, homɓe wonno ministre? A ɓe wi ndiya rewta e ilol nani. Ndiya rewta e ilol. Musiɓɓe am mbela ndaarde ndiya rewta e ilol. Ta on monano yimɓe ɓen. Ta on monano jamaa on gooto haɗa Pullo Fuuta laamu. Ko stratégie no laamortee non woni jamaa on faamaani. On hannde hari ɗo yiide mouvement de soutien ji partout en Guinée. Hari Général Mamadi Doumbouya ko nokkun gootun o marno doute. Ko Fuuta Jalon. Min mi rasiri mo, min ɗi mo Général Mamadi Doumbouya, Fuuta Jalon on woni e juuɗe ma. Ta ɓernde ma goƴu, ta ɓernde ma laƴu. Fewndo ɗo ni ɓe waɗude laawol ley miiro. Lappay ton goudron. Hari hande ware ay ɓaal ɗum. Menen, meɗen andi ko men faala. Menen si men yii lanɗo gollay ɗon, meɗen respecti, meɗen teddini. E meɗen jaɓi. Général Mamadi Doumbouya o fuɗɗike gollude. E yo wel mo mettata. Hande, kala ko Général Mamadi Doumbouya waɗi, goɗɗo yaadata e ngol laawol ɗon. Goɗɗo ittata ɗum. Ko ɗum waɗi si mi wii on, he, wone ɓaawo an jaɓon ko mi yewti kon. Konnguɗi men ɗin no nani e no jaɓa. Na won ɗo o laamoto. Jama on no ɗuuɗi, kono lamɓe ɓen ko Allah suɓii ɓe, wii ko ɓee ɗo ardoto. Na faale ma de, ma volontaire ma. Mo kala kadi ko yer mun o wata waɗugo, a watta ɓuri ma on. Ko etiɗa o, ko etiɗa ko ber ko wawɗa kon. Ɓe wii, oɗa feƴƴa ka hulɗa, kono ka ronkuɗa feƴƴata ɗon. Mo kala e plan mun. Y a des temps et y a des moments. Bon, andite piiji ɗin no weli. A faami? E rappelez-vous, hande buy hino fanƴinkinoo ɗo no jeyi préfecture ji ma sous-préfecture ji. Hara hay sukaaɓe 10 nananaaɓe. Hay nagge woote ɓe alaa e préfecture ma e sous-préfecture. Kono no feetuɗo. Faami? Rappelez-vous, je vous informe aujourd'hui, na gere leñi wona. Tant que goɗɗo no jokki gere leñol ko siga o combat Aliou Bah o heɓata. À la fin, ya tawa hay gooto alaa ɓaawo ma. Bon, mi holla on ɗo fotooji feƴƴuɗi tawo ka cour d'appel Conakry. Yurmeende nden no yurmi, ha? E yurmeende nden no yurmi, yurmeende nden no yurmi. Mi holla on ɗo, o yii, enen sukaaɓe amen ɓen no gollude. Ko wiyetee Mamadou Julde Ba, mo Fuuta, kanko e Général Aminata, ɓe waɗde campagne. Ahan. On yii? Ndaarane hoore mon hino. Regardez. On yii? Menen na haala haala, eh? Min mi haalani on taw, min na mono mana. Min mi suuɗora, min ka CNRD mi woni. On andi min? Mi wawa ɓe yimɓe yahooɓe ara no bakiti. Nanay ɗo blogueur o buy no wiya. Iye, minen CNRD no noddude men. Ɓe wolani on ko hombo woni ɓe noddude, ɓe holla on preuve gootum. Pet! Kala influenceur jo pullo Fuuta wonɗon wi'ude alaa Conakry no wontidi e CNRD. Ɓe holli on preuve gootum, min e hino. O ɗo ko Général Aminata ni, équipe an o no wondi e makko, hino. Hino. Ndaare. Regardez. Min andi, e mi meeɗi on wi'ude ñaamoowo ñiiri haaju e golloowo haaju wanaa gootum. Minen na haala wi. Na birdi birdi wanaa jawdi. En, suusere reedu nden. Deux, détermination on. Trois, defandugol intérêt ji meɗen ɗin. Enen ko ɗum woni golle amen ɗin. Na fenaande de. Kadi goɗɗo waata e innude Général Aminata wanaa mo Labe Puncun ko Pullo Fuuta. Enen alhamdulillahi rabbil alamin, miɗen anndi ko men faala. Mi ala ɗi sukaaɓe ɓen, si tawi ko golle faala ɗon, ɗaɓɓitee diplôme ji mon ɗin, golle no arde la Guinée, waɗee métier ji. Anndee ko faala ɗon. Min mi haala, dès au début mi yewtuno min, he, menen. Wanaa naɓa artira dey, menen ka CNRD men humi, ka tugaale tigi, tigi, tigi. A fenaande. Mi watta haala wi haala birdi birdiire. Haa? Mi accu an alaa e ɗum. Ko ko mi yetta ɗo no faamina ko kaccu ara ko penaale tun. Non, mi nanay ɗo buy no wiya, "Ye, quand tu viens en Guinée," min si mi yahay en Guinée, si mi yahay Guinée haray ko ɗon ɓuroton maapagol, parce que na ko miiji ɗon ko yi'oton. Min on. Min si tawi ɓiɗɗo no mari, si tawi yumma ma wi'i Allah aaninta ma tampata, pay ko saare maapata ko tampata. Mi haalanay sukaaɓe ɓen toujours, mi wi'i ɗaɓɓe barki yumma mon. Ɗaɓɓe du'a yumma mon. Yo neene ma weltano ma luttuɗo si no faala yo fettu. Sokku juuɗe ɗum. Mo fottirɗaa ni, koppi ma no ɓawli. Hein? Hiɗa ñaama, hiɗa yara. Hay si tawi na ko faalnoɗaa kon, heɓuɗaa ka aduna ma. Ko fottirɗaa ni no wawma fuuten nagol. Ina ma no hollude ma gere aduna. Kanko woni neene ma. Min mi haalana on ɗo, sukaaɓe. Wattanee yila ta on jaɓu gooto ɗayna on. Hay e gooto. Ina ɗo regarde. Ina laaminata goɗɗo ɓuraa mo Fuuta. Imo ton. E mo wakkili. Mo détermini. Même famille kadi. Ko ɗum woni nder ton. Ndaaree ɗo. Vous allez comprendre, les choses sérieuses commencent. Parce que menen men maayanta fenaande. Ça, c'est terminé. Lanni. Anndi alaa ko alaa saa'i. Hino, ndaare. Ayi. Ayi. Alaa. Eɗen ton. Menen meɗen au cœur du pouvoir. Min non mi yennindirta e goɗɗo. Mi wonaa kadi mone hay gooto. Je suis pas contre personne. Mais ce que je vais vous dire, c'est de savoir une chose. Hannde la Guinée, wanaa mone yimɓe ɓen woneten. Wanaa wonugol e toujours kañum no opposé e hoore mum. Jaɓe réalité ji ɗin. Jaɓon goongaaji ɗin. Anndi ton hannde gooto wallataa en sen wallaali hoore men. C'est le moment ka tagaaɗo waawata miijitagol. Anndana hoore mum, annda ko moƴƴani ɗum, annda ko faalaa, tertoo ko lorrata. Annde hannde, laamu ngun no ka juuɗe men. Kono no wayi wa diina kan, ko ber ko annduɗaa kon janngataa e ko ɗon rewataa, ko ɗi hunjiɗaa ɗin juulirtaa. Mi haalanii hannde kala pullo Fuuta, yo anndu tanke mo wi'ude ko menen, ko enen, kono leñol lammintaa laamu. Nanee kadi faamon. Parce que hannde mo ndaari ka naaduɗon ɗon Aliou Ba, ndaaray tawa pullo Fuutaaɓe goo yonaa hooloreede. Ça, c'est clair. Ko ɗum waɗi, à un moment donné, en duwaama faamugol stratégie on kadi. Je vous informe les jeunes. Ta opposition noddu on yalton nani. O yi ko feƴƴi kon Europe ka. Europe ko mi fillitoto kadi ko mi wowli kon hanki. Blogueur buy callete artire la Guinée. Si ɓe tertaaki Général Mamadi Doumbouya. Nana ɗo ɓe innama Amérique ɗo ko loi. Huunde kaari e huunde kaari ko sariya. Salaaki Amérique ko loi. Kono non, wowlugol fenaande Amérique ɓe ɓen yamiraa on ɗum. Wowlugol beppal ɗe alaa preuve. Américain ɓe ɓe yamiraa ɗum ka leydi mum. Américain ɓe ɓen kadi yamiraa ya wonu ka leydi maɓɓe huɓɓina yiite e leydi goo. Amérique yamiraa ɗum. Kono mi faala on anndintinde. Woni Amérique, woni France, woni nokku goo. Yo jamaa on wattan yila. Kadi ko mi toroto ma, ta Allah itte Afrique ɗo naɓa ma haa Europe tawa ko fii politique pirata. Ɗum ɗon no hersini. Ta dogu leydi ma ndin. E wi'i ma, ay ko ɗum winduɗaa ka kaydiiji ma. Yaha tawaaka ka yahuɗaa ton piridata e yimɓe. Ɗum kadi haray haana labaaka. Ta gooto itte ka suudu ma ka ndaarata Netflix, ndaara YouTube, ndaara avenir ma e programme ji ma, yalta e hoore ɓenguure ma, goɗɗo inna ma yaw Bruxelles daroɗaa fii gere. On jonnataama paasi, jonnataama ndiyan hun, jonnataama rien. Kono marɗaa nafa e ɗum. Ko honɗum ɗum nafata ma? Awa tagaaɗo, ta jaɓu hay e gooto nodde e gere. Ɓe wi'i mo wallaali ma, wata naade e problème. Ta gooto nodde ya waɗa gere. Au moins, e wi'i maɓɓe. Hannde alaa mo faalaaka artude ka men. Alla dandu non a yaade a wonande ɗo opposant ɓe ɓe anndaa ma, annditantaama. Anndaa fii ma. Anndaa a yiɗa wooda. Anndaa a yiɗa existe. Depuis yawɗaa Europe ɓe meeɗaa ma faabagol. Ɓe, Menen ɗo, meɗen ɗo Dakar ɗo, meɗen jinde ɗo e opposant ɓe goo, n'est-ce pas? Menen hande ɓe meeɗa men wallude goɗɗum. An non a simple citoyen lambda, hay goɗɗo anndaama. Hay gooto anndaama. Ɓe nama hiɓe noddu ma, ya yaw manifestoɗa droit citoyen, fii honno waɗanta ɗum? On faami? E wallen dakkali goɗi wa hakkunde men, ɓe naatay tun pottinen ɓe direct. Voilà. Très bien. E min mi wolay de. Min mi alani on. Min mi huway on nduggu. Ehe, jaka. Jama on ay tun hiɓe nande ko mi wolta kon. A ɓe huutoray. Waaju ko lekki, ko ɗum ɓe ni kaccu ko lekki, kono huɗaaɗo waawataa huutorde. Mi wi'i, ta gooto noddu on e ɗum. Ta gooto noddu on e ɗen penaale. CNRD si noddi on noote. On heɓa espoir, si ɗon mari diplôme on golliday. He? Ɓe waawi on nomude ka ambassade ji. Ɓe waawi on wallude heɓon golle. Ɓe waawi waɗde sabu arton ka leydi mon si leydi mon ndin développé. On alaa problème onon e laamu. Kadi mi anndina on, wanaa tan, wanaa tan Alpha Condé e kan Général Mamadi Doumbouya lanndi ɗon asile politique ka. Ko tan Alpha Condé lanndi ɗon asile politique. Ka Général Doumbouya laamoto, hari onon hiɗon lanndi asile politique mo. Est-ce que ko sabu Général Mamadi Doumbouya ƴettirɗon asile politique Europe ma France? Ƴettuɗon ɓe 2019, 2020. Hein? Est-ce que ko sabu Général Mamadi Doumbouya ƴettirɗon asile politique? Ɗo sikkude porto ɓen ko feetuɓe. Goɗɗo wata on jattande asile politique sabu ɗum. Parce que ɓe alaa poids. Ɓe alaa on puissance. Ɓe fenay, ɓe faala on hulɓinde, taw nooto ɓe. Ko fenooɓe. Kamɓe tigi ɓe anndi ɓe artanta hoore maɓɓe hay Lagine, parce que kamɓe tigi woni créande hoore maɓɓe problème. Min non no woodi ko mi habbi e saayiji arayɗi ɗin. E mi rappela on, ta gooto hulɓin on nani, ta gooto noddu on e gere nooto ɗon. Mo okki on 100 euros jaɓe. Mo okki on 200 euros jaɓe. Mo okki on 300 euros jaɓe. Kono goɗɗo ina ma yaw pirana goɗɗo gratuit. Et viens, on va faire manifestation. Ta on yahu. Wone ka cuuɗi mo. E o ete. Miijiti sa yeeya barmi ɗum. Nde ñande goɗɗo yawno ɗo tawi ɓe ñaama barbakir ɓe buyni ton wo goɗɗo haa o yahi labutaani. Bu'ini mo haa o confirme. Beppini mo haa o anndi. E sama kala lanni. Sama kala lanni. Pagaye wingi tawi c'est terminé. Donc, an sa acci ka ma ka suudu ma. A yahi a créani hoore ma problème. Ɗa anndani hoore ma ka waalata ɗon a luɓa. Ko ñaamata kon ko ya okkore. Yaha memmina gere. Nana kadi ɓe fenana ma ko sabu mon. Ɓe fenay. Sabu mon. Manifeste ɗon on manifestaaki. Porto landotaako on ɗum parce que accu maɓɓe alaa e ɗum. C'est pas leur affaire. Ɓe reconnaissi on déjà onon depuis temps Alpha Condé. Ko ngiwɓe ka leydi ton. Yahe memminon ɗo haala wi fenaande. Yahe tawton. Hiɗon wontidi e Général Mamadi Doumbouya. Ɗum porto ɓe tigi haray no weltani on. Haray ɓe jonni on grade parce que ɓe anndi on ari fattugol ka maɓɓe ɗon. Tuma ka mon weli wo on hootay. Ko ɗum kadi goɗɗo yaltirta ɗo, opposant o ino yaltana inna ɗo fédéral o. Mi récupéranay on ɗum e ɗum. Fenaande, kamɓe tigi gaa ko ɓe luɓaaɓe ka ɓe woni ɗon. Anndi kamɓe tigi ɓe maapita ɓe bu'intinde Lagine fewndo ɗo. No yurmi haa no yurmi. Bon, chers Guinéens, chers compatriotes, toujours, nous continuons notre live, 1 heure de temps, 30 minutes, si tout va bien, inchallahu. Haray ko atti kon taw enen en monanaaki jama, hey, yimɓe Fuuta no feppi fii général. Hey, hey, ndaare haaju. No fof ko fii général Aminata. Faami. Donc, haray jama on no wontidi e général Mamadi Doumbouya telen Fuuta on moƴƴa moƴƴa. E hiɓe yiɗi mo, hiɓe supporti mo. Fuuta fotti fii général Mamadi Doumbouya. E piiji ɗi no yaade à l'ombre. Nder, nder. Nder ton, hino fotta faamondira. E jama on no supporti ɗum. Jama on no wonani ɗum. Jama on no accepti kadi ɗin piiji ɗon. E heɗitoɗen ɓe yummiraaɓe ɗo. Ɗaɗon tawon piiji ɗin no yahude. Holla on ɗo piiji goo, yanan ɗon hoore mon. C'est quelque chose que vous devez retenir. Yimɓe men ɓen, ɓe duwaama wattande yila. Ɓe annda ko fewndi e ko woni arde. Bon, yewten fii ɓe fokkutuɓe Makka ɗo tawo. Parce que c'est très important de rappeler ça. Ɓee ɗoo kañum kadi ko vrai yimɓe komooɓe. Sinaa ɗum, ko on no yaarata e entreprise privée, mo anndanɗaa hoore ma, an tigi ɗa anndani hoore ma, wanaa ko woni marsude. Ndaaree ɗoo no yurmi haa, ndaaree. Président Mamadi Doumbouya, men toro. Anndi on annday si tawi fewndo yahayno ɗon on lanndino Général Mamadi Doumbouya yo wallu on. Ka présidence, men hiide e président ma. Anndi ɓee no kirɗi ɗo sikkude Général Mamadi Doumbouya ko ni yiiretee. Ni, minen ari yiidugol e Général Mamadi Doumbouya. Hee, singa. Singa. Wallahi billahi tallahi Général Mamadi Doumbouya na yiiretee. On na opposant jono. Anndi ko duwa ɗon faamugol. Ko duwa ɗon faamugol. Kala ko tagaaɗo watta, yo wattan yila. O annda ko honno o waɗirta e ko honno o watta. Donc, nanee ɗo. Ka présidence, men. E ala. Yaade ka présidence, men. Ɓe mi hollan faalan holde vidéo on buy mo, buy yaali mo. Yaade ka présidence, men hiide. Voilà, ok, on fait comme ça. Président Mamadi Doumbouya men. Général Mamadi Doumbouya kala. Kala ɓe yaade ka présidence, men hiide président Mamadi Doumbouya men toro mo. Moko Ba hiɗa hersineede, Moko Ba hiɗa hersa. Si ari haa on tigi waynike musidal ngal no faalaa yawde, haɓɓii goro, haray mo faalaa hewtoygol ka o duwaa ton. Ɗum ɗoo ko fii suudu kaabani. Allahu Rabbi. Non, Général Mamadi Doumbouya, y a pas l'homme, hein. O duwaa ton. Et pourquoi ça tourne pas? On téléphone, mais toi aussi, arrête ça. O duwaa ton. Ɗum ɗoo ko fii suudu kaabani. Habbe de, mi ndaara si téléphone on tourne, hara mi holla on vidéo on normal. Eh, ala. Eh, ala. Non. Donc, on est 13 000 personnes no ndaarde en. Tapotez le live, s'il vous plaît. Heɗee ɓe ɗoo. À la Mecque, à l'heure là où... À l'heure là, moi, je devrais être à la Mecque. Je devrais être à la Mecque, à l'heure, mesdames, messieurs, bon, je devrais être à la Mecque, à l'heure là où... À l'heure là, moi, je devrais être à la Mecque, puisqu'on nous a fait croire qu'on devrait partir dans les premiers ou deuxièmes convois. Donc, et jusqu'à présent, nous sommes là. Les gens ont payé, la moyenne, c'est 60 millions. 65 millions. La moyenne, c'est 60 millions. 60 millions, 65 millions, 70 millions, 75 millions. Il y en a même qui ont payé 80 millions. En tout, c'est combien de personnes ? En tout, c'est 416 personnes. 416. 416 personnes. Kono ɗum ɗoo, hiɓe faalaa tooñude neene président de la République on Hajja Manjula. E tooñe ɓaleeje. Anndingol on musiɓɓe. Oo ɗoo yewtayɗo haa o holla hay wonɓe ɓaawo mun ɓen, uddutuɓe compte bancaire ɓen, ɓen ɗon saisissama. Sikkitaaɗo on no waɗi ɗum. Mi holla on jooni goɗɗo no waɗi vidéo fii makko. Président Mamadi Doumbouya limogé mo. Président Mamadi Doumbouya o alaa e complicité. O alaa e arnaque. Billahi wallahi tallahi. Ko ɗum waɗi, alhamdulillahi rabbil alamin, o heɓi communicant ɓe wawɓe wa Payku Saare, annduɓe ko yewtete, moment ko yewtete, e saa'i no yewtirte. Ko alhamdulillahi rabbil alamin. Voilà. Personnes. 416 personnes. 416 personnes. 65 millions fois 400. Oui, prenons la moyenne seulement, 60 millions multiplié par 416 personnes. Tu vas voir ce que ça va donner. Ça fait plus de 27 milliards de francs guinéens. Plus de combien ? Plus de 27 milliards de francs guinéens. Bonsoir, cet après-midi, nous sommes devant la DPJ. Nous avons été interpellés par des Guinéens. Selon eux, ils se sont fait arnaquer, hein, par une personne. Voilà. Tenez-vous bien, c'est plus de 400 candidats au pèlerinage qui devraient en principe être en ce moment même sur les lieux saints, mais aujourd'hui ils sont à Conakry, à Kaloum. Qu'est-ce qui s'est réellement passé ? Nous avons donc un d'entre eux qui va nous expliquer comment donc cette arnaque, selon eux, s'est passée. Bonsoir. Bonsoir. Comment vous appelez ? Je m'appelle Amra Silla. Ok. Et moi-même, je suis parmi les victimes. Ndeysaan. Vous devrez être à la Mecque à l'heure là où... À l'heure là, moi, je devrais être à la Mecque, puisqu'on nous a fait croire qu'on devrait partir dans les premiers ou deuxièmes convois. Ok. Donc, et jusqu'à présent, nous sommes là. Ce qui s'est passé, c'est une dame qui s'est fait passer comme amie à la maman du président de la République. Écoutez. Et qui a préparé une agence fictive. Elle n'est pas seule. Nane de, nane moƴƴa, nane. Ko debbo faamintinniiɗo ko njaatigiijo e Hajja Manjula Silla, neene président de la République on, son excellence général Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi, buy naata e haala ɓe ɗaɓɓata renseignement. Ko fii tun hiɓe monani CNRD, hiɓe faalaa ka ɓe tuuninira général Mamadi Doumbouya. Voilà leur objectif. Écoutez. Nous sommes là. Ce qui s'est passé, c'est une dame qui s'est fait passer par, comme amie à la maman du président de la République et qui a préparé une agence fictive. Elle n'est pas seule, puisqu'on nous a fait comprendre à la mosquée où on faisait nos répétitions, les 10 mosquées qui ont été choisies cette année à Conakry ici, la mosquée de Fossidé faisait partie. Faisait partie. Donc, nous, on était à la mosquée de Fossidé. Donc, et dans la mosquée là-bas, c'est là-bas où on a fait nos vaccinations. Et on nous a fait comprendre qu'il y a eu 10 000 vaccins. 10 000 vaccins, que c'est ce que l'Arabie Saoudite a octroyé cette année à la Guinée. 10 000 vaccins, 10 000 pèlerins. Il n'y a pas un plus, il n'y a pas un moins. Donc, on nous a vaccinés, on nous a vaccinés, et dans la mosquée même, on nous a fait comprendre, à partir du moment où nous avons pris les vaccins, donc on ira à la Mecque. On a eu des uniformes, et ces uniformes-là ne se vendent pas à Madina. Ça se trouve à la Ligue. Donc, comment on veut comprendre comment la dame s'est procurée de tous ces uniformes-là. Voilà. Et à la mosquée, tous les grands guides nationaux venaient nous prodiguer des conseils là-bas, à la mosquée. On a les images, on a les sons, on a tout. Donc, c'est ça. Vous avez payé combien ? Les gens ont payé, la moyenne c'est 60 millions. 65 millions. La moyenne c'est 60 millions. 60 millions, 65 millions, 70 millions, 75 millions. Il y en a même qui ont payé 80 millions. C'est combien de personnes ? En tout, c'est 416 personnes. 416 personnes. 416 personnes. 65 millions fois 400. Oui, prenons la moyenne seulement, 60 millions multiplié par 416 personnes. Tu vas voir ce que ça va donner. Ça fait plus de 27 milliards de francs guinéens. Plus de combien ? Plus de 27 milliards de francs guinéens. Alors, qu'est-ce qui s'est passé ? Comment vous étiez allé jusqu'à l'aéroport ? Qu'est-ce qui s'est passé ? On n'est jamais parti à l'aéroport. Il y a des agences même, des agences, des grandes agences qui sont renommées, qui sont renommées. Des grandes agences qui sont très renommées, qui sont très renommées. Aujourd'hui, il y a une agence même qui a mis 58 personnes dans le groupe. C'est l'agence-là, dès qu'elle a compris, comment dirais-je, la propriétaire de l'agence-là, elle est venue directement à la DPJ et on l'a ordonné à travers le procureur de la République. Ils sont partis, ils ont saisi le compte de la dame. Oui. Alors la dame est où ? La dame, jusqu'à présent, elle est introuvable. Elle est introuvable. Avec les milliards, elle est partie. Bon, son compte est saisi, elle est partie quand même avec de l'argent. Il y a le compte qui est saisi quand même. Récemment, on a posé la question au ministre porte-parole de la présidence, Général Mara, il a dit, faut que les gens soient prudents. Il faut pas que quelqu'un vienne dire, non, je suis proche du président, je suis proche de Général Mara, je suis proche d'Ousmane Gawal, pour que les gens aient confiance. Ce que je vais te dire, moi, je suis intellectuel, je suis fonctionnaire au ministère de l'Environnement et du Développement durable. Je suis à la direction technique, Agence guinéenne d'évaluation environnementale, AGE. Donc, à peu près, c'est nous qui faisons le gros du travail du ministère. Mais la manière dont la dame s'est fait passer là, il y a des grandes personnalités du pays, ils ont leur personne dans cette affaire. Dans cette affaire. Donc c'est une vaste affaire. C'est une vaste affaire. C'est une vaste affaire qui, les gens de la Ligue, moi, j'ai pas confiance, puisque les guides nationaux qui venaient nous donner, comment dirais-je, des conseils à la, des conseils à la mosquée, ils nous ont rassurés. Ils nous ont rassurés. Ils disaient que votre groupe est à part. C'est un groupe spécial. Vous tous, vous irez à la Mecque. Chaque jour, on nous disait, j'ai les images. Eh, ala! La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, wono, c'est un groupe spécial. Wallahi, c'est un groupe spécial même. Mi ɗi on, hande la Guinée, julɗo ala. No wonno wonɓe yaade ka juulirde juula. Non, ce pays-là, c'est un hot level. Pays on no woni hot level. Billahi wallahi taala. C'est-à-dire, ɓe arna kay goɗɗo flagrant ko ɗum waɗi. Général Mamadi Doumbouya o baari piiji buy. Il a fermé beaucoup de portes. Donc, lorsqu'il a fermé certaines portes, ah, jama no arnakude, il essaie d'arnaquer, il essaie d'arnaquer. Vous, c'est ça. Donc c'est une vaste affaire. C'est une vaste affaire. C'est une vaste affaire qui, les gens de la Ligue, moi, j'ai pas confiance. Puisque les guides nationaux qui venaient nous donner, comment dirais-je, des conseils à la, des conseils à la mosquée, ils nous ont rassurés. Ils nous ont rassurés. Ils disaient que votre groupe est à part. C'est un groupe spécial. Vous tous, vous irez à la Mecque. Chaque jour, on nous disait, j'ai les images ici, j'ai les sons ici. Est-ce que vous croyez que cette année, vous allez aller à la Mecque ? Non, cette année, moi, je ne crois plus, à moins que le président de la République, qui est le père de toute la nation, qui doit nous essayer, vraiment, qui doit essayer, nous sommes ses fils, nous sommes ses pères, nous sommes ses mères, nous sommes ses sœurs, nous sommes tout pour lui. Puisque lui, c'est la Guinée. Il se lève la Guinée, il se couche Guinée, il marche Guinée. Donc, on lance un appel alarmiste, alarmiste à l'endroit du président de la République et de tout le gouvernement de regarder le groupe là. Puisqu'on a payé l'argent pour partir à la Mecque, on n'a pas payé l'argent pour nous retourner. Quand tu payes l'argent pour partir à la Mecque, tu as fait un sacrifice, tu as donné un sacrifice à Dieu. On partait pour prier le pays, pour le pays, pour prier pour le président de la République, pour prier pour nos familles respectives, pour prier pour nos préfectures respectives. Vous devez être à la Mecque, allez là où Bon, je vais montrer une deuxième vidéo vite fait là, on va bouger sur autre chose. Ko anndingol on tun ɓee ɗoo no yurmi, haa piiji maɓɓe ɗin no yurmi, ko ɓe heɓi kon. E, c'est déplorable, no yurmi, no yurmi, no yurmi, no yurmi, no yurmi, ha. Mais bon, anndi la Guinée fof faaminay no faami piiji ɗin, hara no metti sifaade, eɗe ɓe ɗoo kadi. Dumbuya men toro mo, moko ba hiɗa hersineede, moko ba hiɗa hersa. Kala men yawde ka présidence, men hiida e président Mamadi Dumbuya men toro mo, moko ba hiɗa hersineede, moko ba hiɗa hersa. Si ari haa on tigi waynike musidal ngal no faalaa yawde, haɓɓii goro, haray mo faalaa hewtoygol ka o duwaa ton. Ɗum ɗoo ko fii suudu Kaaba ni. Nous sommes tous victimes de cette arnaque-là. Depuis un bon moment, on nous fait traîner tout le temps. Notre seul salut, on le croit, chez le président de la République. Raison pour laquelle on vient de là-bas comme ça. Et jusqu'à présent, on n'a pas de nouvelles. Non seulement pour nos départs, parce que nos exigences, c'est d'aller à la Mecque. Et jusqu'à preuve du contraire, c'est ça que nous voulons. Et du côté, on nous fait partir maintenant du côté de la DPJ pour voir ce qui va en être. Mais on n'a pas de nouvelles et on espère qu'il y aura au moins une épilogue pour ça. Kabini zan ma diya, an ye wa Maka. B'an bɛɛ bɔnna Nsibo na le, ka bɔ lulu kɔnɔ, ko an watɔ Maka. Arnaqueur lu bɛ na wari minɛ an na. A minɛna an na plan de la, ko Aja Bereda na, ko la société de, ko an ye wari sara. An kun mɔɔ bɛɛ bɛ wari sara. Mɔɔ bɛ ha mɔɔ 40, ani mɔɔ 400, ani mɔɔ 16. Bon, maintenant, miliyari caman b'ale wele. Sɛbɛn t'a ni mɔɔ tɛ. Alors, muso min na wuli la de, a bɛ tunu. An karo kelen de, an y'a fɔ an ma ye. Mɔɔ dɔlu bɛ minɛn dɔ. An tɛ dɔ wɛrɛ dɔ de, an ye min dɔ. K'an makasi président ye, a ye hinɛ an na, a dennu yan, a kɔrɔlu yan, a nalu yan, a dɔɔninnu yan. On jaaraama. Awa, ko Bande Fatumata Binta mi innete. Ko neena, kamɓe kadi ɓe arna ka fii hajju on. Mais yaw donc ɓe windi, men yoɓi reçu mo 60 millions. Ɓe jonni men numéro banque. Men yahi men versi Vista Bank 60 millions. E ɓe jonni men, e ɓen yo ɓe yaw men vaccine o, ɓe yahi ɓe vaccini. Ɓe yahi ɓe vaccini, men arti. Après, ɓe jonni men soobi on. Men soodi soobi gooto, ɓe jonni men o couleur ɗo gooto. Ah, kono ñande ɓen ñande mi lanndoo ɓe ko honno, ko honno. Mais mi tawi alaa laaɓude raison. Ɓe ni lan wo kamɓe debbo yaadi e mbuɗɗi. Min menen na debbo men jonni mbuɗɗi. Ko kamɓe tigi men jonni El Hadj Doumbia, Faysal. Kanko El Hadj Alseyni Diallo. Ah, ko kamɓe ɗiɗo men jonni mbuɗɗi. Ah, ko ɗum. Jooni hara men tori président on yo wallu men. Hara men yawde ka présidence, men hiida e président Mamadi Doumbouya, men toro mo. Moko ba hiɗa hersineede, moko ba hiɗa hersa. Si ari haa on tigi waynike musidal ngal no faalaa yawde, haɓɓii goro, haray mo faalaa hewtoygol ka o duwaa ton. Ɗum ɗoo ko fii suudu Kaaba ni. Naa fii goɗɗum ngo. Haray meɗen torii mo ballal, beru ko o waawi kon fow. En arii ɗoo fii toragol président Mamadi Doumbouya yo wallu men fii oo Makka, oo arnaque men hajjanaani. Men torinorii mo sabu Alla e Annabiijo muuɗum Muhammadu yo wallito men. Parce que ɗum ɗoo ko fii Lagine fow ni, région ɗiɗi fow, na? Ko goɗɗo ko hajjanaani arnaque men. Men yahi, men waɗi vaccination, men waɗi soobiiji ko duwaa kon. Men immitike, men arti laabiiji jowi. Meɗen arde ɗoo. Hanki ko wonata troisième fois argo ka présidence. Torago président on, ko jamaa makko no yo wallito men. Hinaa pullo ɗoo, naa sooso, naa maninka, naa kisi, naa tooma. Ko men torii mo fii Alla e hooti Annabiijo muuɗum Muhammad yo wallito men. Bon, haray no yiiruɗon ni, hino yurmi, Andi jamaa on, ɓe alaa renseignement, ɓe lanndotaako. Si tawi non, mi heɗintinna on ɗo gardiijo gooto complicitéjo, Sénégalais no waɗɗo vidéo fii mum e renseignement, je vais faire écouter ça. Nanon ko itti on ɗon kon. Ƴentitee ɗon. Mamadou Bafougué Camara. Mamadou Bafougué Camara, ƴente. Mamadou Bafougué Camara, le médecin commandant à la présidence de la République qui a baigné dans la corruption, dans l'arnaque, qui s'est permis d'enregistrer 500 personnes qui sont venues de la Sierra Leone pour le Hajj 2025. Ces personnes sont venues dans l'unique but d'avoir des places pour se rendre à la Mecque. Et lui, il s'est proposé comme un membre d'une agence d'enrôlement pour le Hajj 2025. Il s'est permis d'encaisser l'argent de ces pauvres personnes et qui finalement n'iront pas à la Mecque par sa faute. Mais comme le président nous a notifié dans un de ses discours, il a dit que face à la corruption, qu'il n'aura aucun état d'âme, qu'il n'aura pas d'amis, il n'aura pas de parents. Sa main ne tremblera pas et qu'il ne vacillera pas. Ce sont quelques mots qu'il a laissé entendre dans un de ses discours. Et aujourd'hui, il faut juste être quelqu'un de haineux pour ne pas reconnaître qu'il a la volonté quand même de faire la lumière sur des affaires aussi graves que l'arnaque et le détournement. Ce sont des faits très graves. Nous n'avons pas fini de recoller les morceaux ou de discuter le feuilleton concernant les 416 personnes, surtout des Guinéens, qui se sont fait aussi arnaquer par d'autres. No woodi kadi Sierra Leoneɓe, 500 personnes, hara wanaa 416 Guinéenɓe ɓen kadi. Est-ce que ɗon faamude? Oo ɗoo ko source laaɓuɗo nen jedde. Je vais faire rappeler. No woodi o, c'est-à-dire, no woodi 500 Sierra Leone recensaaɓe fii naɓeede Makka. No woodi kadi 416 Guinée. Dans les pays là, c'est-à-dire, non, ɓeɗo suusi reedu hakkunde Allah. Ye, yo ɓe, aɓe mi fuɗɗito nani. Nano faamon programme, c'est-à-dire, no woodi 500 Sierra Leone taw recensaaɓe o nonde Guinée, duwaaɓe naɓeede Makka, ɓen non yaata. No woodi kadi 416 Guinée recensaaɓe, c'est-à-dire, ɗum ɗo fof ko e deal arnaque, e innde première, e innde maman national on, on no innete Hajja Manjula Silla, neene président on. Ko ɗum, ɓee ɗoo ko innde maɓɓe woni arnakude. Ɓen non no jooɗii Kankan. Hay ɓe anndaa fii ɗum. Ɓe jooɗii Kankan. Ɓen golle mum fof ko si yimɓe arii, ɓe okkora jamaa on, ñaame, du'ondire. Ɓe anndaa ko woni feƴƴude. To, vraiment, o business no ɓooɗigol ko o fuɗɗi waɗugol fit. Kono anndi, c'est déplorable. Ɓee no jooɗii Kankan to. Kankan Nabaya, ko ton Hajja Manjula Silla woni. Haaju ɓe yo ko feƴƴata Konakiri. Kamɓe sigi ɓe alaa hay Konakiri. Non, non, o pays mawɗo. Si Général Mamadi Doumbouya faabaaki en, pays on bona woni. C'est-à-dire, ñaamindiro ngon ɗuuɗu. Général Mamadi Doumbouya fermi e tiyooji buy. O fermi tiyooji buy. Donc, no maapini, no maapini jamaa on. Je vais faire rappeler, écoutez. Mamadou Bafougué Camara, le médecin commandant à la présidence de la République qui a baigné dans la corruption, dans l'arnaque, qui s'est permis C'est-à-dire ko oɗo wonno facilitude, oɗo wonno facilitude no mafia on wonira, selon des sources. 500 personnes qui sont venues. Mamadou Bafougué Camara, le médecin commandant à la présidence de la République qui a baigné dans la corruption, dans l'arnaque, qui s'est permis d'enregistrer 500 personnes qui sont venues de la Sierra Leone pour le Hajj 2025. Ces personnes sont venues dans l'unique but d'avoir des places pour se rendre à la Mecque. Et lui, il s'est proposé comme un membre d'une agence d'enrôlement pour le Hajj 2025. Il s'est permis d'encaisser l'argent de ces pauvres personnes et qui finalement n'iront pas à la Mecque par sa faute. Mais comme le président nous a notifié dans un de ses discours, il a dit que face à la corruption, qu'il n'aura aucun état d'âme, qu'il n'aura pas d'amis, il n'aura pas de parents. Sa main ne tremblera pas et qu'il ne vacillera pas. Ce sont quelques mots qu'il a laissé entendre dans un de ses discours. Et aujourd'hui, il faut juste être quelqu'un de haineux pour ne pas reconnaître qu'il a la volonté quand même de faire la lumière sur des affaires aussi graves que l'arnaque et le détournement. Ce sont des faits très graves. Nous n'avons pas fini de recoller les morceaux ou de discuter le feuilleton concernant les 416 personnes, surtout des Guinéens, qui se sont fait aussi arnaquer par d'autres Guinéens. On n'a pas fini de traiter. Les responsabilités n'ont pas encore été situées dans cette affaire. Et c'est ce commandant qui n'a aucune compétence, qui n'a aucune attribution légale d'enregistrer les personnes pour le Hajj 2025, qui s'est quand même permis, qui a débordé et qui allait au-delà de ses prérogatives pour prendre l'argent de ces pauvres personnes. Aujourd'hui, il a été limogé par le président de la République, un décret lu à la télévision nationale et mis à la disposition de la justice militaire pour des fins d'enquête. Et j'espère bien que les personnes qui se sont fait arnaquer par cet individu vont se faire non seulement rembourser, mais aussi dédommager, avec tous les honneurs. Et nous demandons également l'implication du président dans cette autre affaire qui a regroupé plus de 416 personnes, des Guinéens en plus, qui sont fait arnaquer par d'autres Guinéens. Il faut élucider toutes ces affaires et rembourser l'argent de toutes ces personnes, même si elles ne vont pas cette année à la Mecque, c'est pas bien grave, mais que leur nom, qu'il y ait des mesures préventives pour garder leur nom en haut de toutes les listes, pour qu'elles puissent se rendre à la Mecque l'année prochaine dans la dignité et dans les honneurs qu'il faut. Il faut accompagner ces gens et retrouver cette dame qui a orchestré et qui a mis en place ce plan machiavélique pour détruire l'image, la dignité de toutes ces personnes. Il faut les retrouver, surtout que ça a été fait au nom de la mère du président de la République. Il faut retrouver cette dame. Il faut retrouver et la faire confronter. Il faut la faire confronter. Il faut la retrouver déjà. Puisque ce monsieur a été retrouvé et qu'il a été mis devant les faits, aujourd'hui limogé et mis à la disposition de la justice militaire, il faut en faire autant, retrouver cette dame et toute sa bande pour les mettre devant ces faits. Ce sont des accusations très, très graves. Wallahi. Et que ces personnes soient protégées pour qu'elles puissent se rendre à la Mecque l'année prochaine. C'est tout ce que moi je dis. Il faut féliciter quand même l'engagement et le courage du président pour limoger son médecin commandant. C'est pas rien. C'est à féliciter, c'est à encourager. Bon, haray no humpitorɗon non. Ɗo anndi médecin commandant on ka palais Mohammed V, ko kanko woni complicité fii ɗi arnaqueji. Donc, ka général Mamadi Doumbouya humpiti ɗum, o limogi ɓe direct, o itti mo, o naɓi mo ka justice militaire. No anndirɗon non, ɓe wi'i wo ko ɲoli wo luuɓay. Piiji ɗin alhaali on no hollude. Piiji ɗin, programmeji ɗin no hollude ko honno woni yaarugol. Anndingol on, arnaqueede no muusi, no satti, c'est déplorable. Arnaqueji ɗin no ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi hannde, buy wiyete ɗo, no anndindiri e président on, no yaadi e makko, no wongol très attention avec ces gens-là. Parce que ces gens sont capables d'arnaquer des milliards. Ko anndi e ko anndaaki. Hannde no satti quoi. Yimɓe buy woni ko sonji e mum, woni ko letti, ronku hettude hay listeji mum ɗin. Anndaa ko laawol ngol ƴettata fii waawugol yahugol Makka. E no hawni. C'est-à-dire, ɗum ɗo kadi fof ko debbo woni manipiluɗo on. O feni kadi, o inni ko nene président on woni njaatigi mum, ko nene président on woni gollande. Et ça, c'est grave, ça. C'est des poids trop, trop, trop lourds. Mais bon, laaɓani on taw en, ɗo dernier liste on yalti yahoɓe Makka. Lagine ko okka ko 10 000 personnes hitaande, e nde hitaande ɗo. 10 000 personnes. Donc, on 10 000 personnes ɗo liste maɓɓe on waɗaama. Mi sikki dernier liste on ko lundi ɗo yalti. Andi huunde fof ko programme. Ɗo versuɓe waawaali yawde liste mum yaltaali. Ah, kara an waawoto yaarugol. Kara an, parce que mbuuɗi mon ɗin, ɗi naɓaaka ka watta ton fii yo on yahu. Min nata on perdi. Ay haray ko Makka faalɗo yahugol, kono non hino satti. Président on non no mari yurmeende. Président Mamadi Doumbouya ko neɗɗo moƴƴo, neɗɗo yurmeteeɗo, surtout Guinéenɓe ɓen. Kanko tigi lan andi fewndo ɗum ɗo no ɓitti mo. Parce que yurmeende nden no ɗuuɗi e ɓernde makko nden. Sago makko Guinéenjo waawataa hersineede. Mais enfin, yi'ugol taw julɓe no arnakindira fii yahugol Makka. E ndaari en tawi Lagine, yimɓe ɓen no boni. Yimɓe ɓen no hulɓini. I arnaka yahoowo Makka. Wiiɗo ma kañum no yaade rewa Allah. Fii yo bakkaatu mum monte. Fii yo wonu neɗɗo sen. Tawata an ko on ɗo wata arnakude mbuuɗi mum. Batti, batti ko laamu ngun to wona tooñeede no arnakude. A wonaali ministre, a wonaali gouverneur, ka simple agence jogiɗaa. A waawi arnakude ɓuri 275 milliards francs Guinée. I, ɗo o debbo no hulɓini e. C'est-à-dire, no waawi hilingan tan. Et puis, o waɗi terrain makko haa o moƴƴi, o ƴetti clic kalak makko, goɗɗo anndaa on to o yaari. E ɗaɓɓutude mo. Ɓe anndaa o ƴawri o tippor. Hay o compte makko mo ɓe saisi, si goɗɗo anndaa si mbuuɗi no ton e si alaa. Parce que yimɓe ɓen jooni, e a waawataa faamude. C'est-à-dire, Guinéenjo on no metti fii, hein. Metti sifaade. Yo Allah o wonu ballo men, parce que hari ɗi mafiyaaji ɗo no marsa tan Alpha Condé moƴƴa. Ko ɗum waɗi e Makka tigi, kamɓe tigi ɓe windani Lagine ɓen, yo ɓe ndaarno yimɓe ɓen woni yaarde non ka maɓɓe, parce que piiji ɗin no ɓurtude ko Gine okkaa kon. Vraiment, ko Gine happanaa kon hari no ɓurti. Ko ɗum waɗi Makka tigi addi yimɓe représentant ɓe. Ko ɗum waɗi ni buy retardi a yahugol ngol Makka, parce que visaaji ɗin, Makka tigi no réclame yahooɓe ɓen. Ɓe adday jooni liste ɓen na ko kaari e kaari e kaari men newnani. Parce que na naɓugol tun kadi passeport ji ɗin au niveau de l'ambassade. Ɗum visaaji ɗin retardi hikka moƴƴa non. No hawni, no hawni, ha piiji ɗin no metti sifaade. Ngila mafia wi, ngi marsata ka Général Mamadi Doumbouya de. O mafia mo waɗayno ɗon ka tan Alpha Condé. Waɗa taƴa tokka. Hein? E taƴiraɗa, tokkiraɗa, waɗa birdi birdire, n'est-ce pas? Ɗum marsata ka Général Mamadi Doumbouya, parce que ça, quand même, il n'accepte pas. C'est quelque chose qui doit changer. Guinée ɓen no doit retenude hannde kadi mafia on wurnata. Fenaande nden wata wurnugol hannde kadi leydi ndin. Bon, e janngo e yewta e fii ɗi image ji ɗo, ɗi mi hollata on. Tawi e nder Guinéenɓe ɓen fop, tawi e nder Guinéenɓe ɓen fop, ko wano ɓee ɗo yahi fii Aliou Ba. Ndaare nani. Ɓe yawɓe ɓen fof ko fii filmugol goynaɓe ɓe. Ndaare téléphone ji ɗin. Hino. Ndaare wo ko ɓee ɗo yalti e nder 15 millions d'habitants. Wo ko ɓee ɗo yalti supportugol Aliou Ba. Hein? Hino, habbe mi holla on image ji ɗin. Mi holla on ka ɓe mottondiri. Ah, hino ɓe. Ko ɓe fof woni. E hino ɓe. Ko ɓe fof woni. Regardez. Ko ɓee ɗo fof yalti. Ko ɓee ɗo no wata lamminde Aliou Ba. Tawata Guinée. Aliou Ba si noddi ko ɓee ɗo yaltata yawde fanda mo. Ino. Regardez. Ok, mon numéro. Tu peux m'écrire sur ma page. Comme ça, Tassilima, je peux te donner mon numéro, d'accord? Tu m'écris sur ma page. Ou bien tu prends le +221 78 142 62 28. Comme ça, tu peux me contacter. Ba, haray ko ɗum ɗo mi faalno on hollugol. En waɗi ɗo 1 heure de temps 30 minutes, no wowiri non. Si tawi tout va bien, heɓali urgence, ko ɗum wate waɗangol jama humputugol ɓe ko fewndi kon ka leydi men. Wassalam.